Omo gore na nyable nang na boire. Bosta. Tolo pakable bonang gile. Paka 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 saka sahabo. Joto nai tonai ani viewers te subscriber no lam sako. Tini to wadi wajak no ani live video nugul mano hoyto ba baki jaga waya baka jaga wajak ngi mano. Ge tini khungo khungni thekano kisa wadi sondeho ngnya ani dugan no set khai mane kisa gap ke set khlaijak eno nugul makana omo oro khujak ruk tongmani deli no কিন্তু ang tini tam khlaika khungo no waiter hamtaya nogo tongyang hne mona pule no nori rijak oro tangin ke ani yang tini nukung bauli bara hai bagini ang phone ready khlaibani ang jewan sungan tini bolong liya wadi wain dekha pule wadi phone no phungi malia tangin ke ang apro gari drive khlai tongmani বিশাল ঘর থাকমানি কিসা সাউন্ড নাঙে এজে মবিসো খাইনি বাগै নরং না পুলিয়া বাদি ওয়ামানি থেকে ফুলগি বালি আজারা নাই তংনাই রং সামনে সামনে পারা বাদি ওয়াখা ন কিসা কমেন্ট খাই দে আনা গে সিনি দোকানি অবস্থা হাই ইংজাক কিনি ক হাসাল মা তে নরং ফুলুক দেয়াখো sini dukan bisa mana change ka seng no ko suki tong mane suki no ko tu phage seng no taka ke ani fish to no khana ket peri ro daga oro sare ko kit ket goron bagai ne goli thak hone oro dai chane oi chale ore or tu re or tia ini to ang logo kere dukan ব্যবসা rok bahai ka saimia jara tongai rok to phalka prok gai wate ni bagai bese konoma gap mak lagya omo khlaimani karon ke hai omo jodi aino sajak ke o japno khinglaimia angke dibba rok ko chau je to moto ko chaya table to ko chaya hapono dibba rok ko chau nei abono ang tini wadi wakhangke jodi nogo kri jora hangke borok abno bal khlaibang la khne khungono manikai phru yango bal khaito hageda gol khaje je kaisa kini borok sanga takai dokan haing norok sigo khorjona bagai je haing ngko tini wadi wana ini sero tang dokana phanye rong dokana malu pajak tokti rok pajak na hai me tini nai tongone ya Harigo wadi thakang ke se najak sirai oi biang khala chandra ha geno biang no thala gena gena ano sajung khibi klang ei oi koi jai ada dida watwi wamani tong thoka belai kheno taga hingke sini o je lama hadolwi marangni tongmani অতিরিক্ত tabuk te kaisa problem ke tabang nai mo ori wa hangke slip khlainai ni ko tei thangi jong ya niang watwi to tini gobang jengphono tini saljabai korong ya asajai korong korei tephono o je lama himnanai lama rok hangke tini slip khainai kelai pai je masa mang nei sadi khorok le sadi siam le kelai nai siam le an sadi hungaya nari সামনে para wadi wai dong kisa komen kai saba je dorok wadi pura heavy bothai kotor se wadi pura ha kayak kota ya tanya nih
2026니 파스 와트이 이니노 데르밀 내 kobon thangla an dogani jokla di bara uri thama jabo sen ta khomra biang nugia thank you nokho thank you warai sing inko thank you ta khomra thank you kublong khara jak tini thongono tu kon bagane hai pana koi din ta khom je tu yang ni to kha sin ta khom warai komi ho gisa warai wakha su tong thok sema ani favorite season no watai rainy season na de tei bagir sa omo jodi tini tlang je gangke pro sakok kala dekhem ta khanya hoising dal yo sang warai saran baganya tama kelia kelek khara kara tei kelek tao giờ tới cái thắc ra cả anh này nó bà bukan nó bà hay gitu em bukan tunggu lupa xin 사창을 들작 lagi 짜락 전 bahaya nih nomor dah 파자 가자니 어머 그저 부그러 가네 맞아 뭐 배박 라만테 배박 라만테 이 콜라만 때 자네 뭐야 또 와 गाड़ी रख सुंग माखना लामा गाड़ी चलने रखना आनी के किशन बगन yang no hapai drop no na da ani गाड़ी नु सा रो तिक ला jak tang ke o tin pai thang ma kya tin ka sam kha rok tin no khon nai la गाड़ी tin गाड़ी सा ko ti to no ko kop lamo pai thang ka ti korba ko ya ke oko ju ki sa hai ka tong ta dukan dok sa chen chek jak ti ki sa to tra bo ham ta ya ni bukhane ki sa logi to khara jama mani jora ma yang to kha singgar ko kolong ko oke modern teman ini kita bu kisah biji nih karon ka hai besar bo exam toli dongo te ang bo koidin kisah la suma to ka bisal koro SDM office kagos potro phanya ne bagene ke dugano to full day ro tongo hai pano koidin jang dugano tong te live video khajan jora ma yang thaka di borogo dugan choi rok bazar ko thangma tongyo kete tini bo mananya tongoni pungo list las khajak mananya ini amase ini pungo nai malia kisu karane teksa jaga ma thongka ar thangene kisa aro moi tongkha abo anni jini pukhi wono ke ama mulia temon agura ro kisa nogo sana dongmani hainine aro na ni thangmani pungo ke chengara glori mangno leri thangka mamka kisah mika mas mamka der kiji kasa kasi ke gura kisah mamka asunu arani phakeno tuitugunya haine hai thongka bisal goro bisal thangma se lamo gari jam haine hai kasa tonguyuka aro ke thangi soikya lunch time hangka table roka 3ta 3:30 oslo ko phai bas busy ngi tongo koi din pura time tum ni ani kungul view rok tam haing thang kya dukan agi kya jaga chipe de to mane chipe de kya chuki to pha kya dibor jora o sajing tongani kya dukan makka selaro bisamara roba chera asuma hani bagene noko asuki thuja ge to mane asuki no dukan tu bi pheketa
Oke, nó có sabut lebih di kebang-kebang ke. Orang bagai itu mau video tu naik tamu. Exam apa kingga sen kisah biarnya makna ni wan suksak tongo. Gari kisah saka sini selajang lain bes saka hiasa sama itangka. Orang bagai kisah. Tiap orang pusat nak nang itu. Tiap kisah kok. Abang ke. Kanai shonibar ni kok tini tembak shonibar ya. Mongolbar ni kok. Pulis ka susah mana? Bike bai chal thang pulis bai ka zakha. Tang kya ni pollution lab thang zakla. Ge logi driving license kedai. Ka susah ka. Kono ya. Wate kisah thakrong khata bole. Nai tong nai rok san yang wate wakha kisah comment kai sabai na rok. Ke ta amo sai mano. Wate wakha na mo hai jaga nanya. Bisa lorong sengkang kuro pura mogol lu yang itu kan lain dina nih motor nengnya asuk ke noka somka aprung ke sini yang pasingo noka tuh somya kupu sengkira purung kaya nggak kesengi thangka yang cuci lam tuh hingga kaham no wadi waka sini bisa ngomong ke seng noko pai pai nih mai rok sawe ya koise wadi wasio ini ane dugano manir pai tongan bor fasina sini tahu kasih dong kasih makanya dia ini tak kamu sama gimana tak kora mak tham total wak tong tabuk sini mak tham mang nih tom nomor masak lelek kita tabuk live no orang masak sini norok nok kisah konokte ani bo channel yang bisa ngomong kisah torok teh yang waktunya live ini tutoran hambai jara naik tong no norok support kaji subscribe kaji komen kliennya ang baksa kering woi klien pura review jo kari gira kada ya asung no tutoran hambai ini live pot kayak vlog video orang malai kira nang tutoran tata bye bye